Dhâddhi manfaata nolès la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pas èketthok ghânèka, pas la ilaha illallahna jilid neng attassa labângnga, Muhammadur Rasulullahna kajimat sabâ' è attassa otabâ sa' è koperra. Ghibâ ghânèka. Ghânèka ta' matè-matè mon ta' Muhammad Rasulullah katemmo polè ka la ilaha illallah. Coma mon dhilâ pon dâpa' bengkona, pasang polè, pakatemmo polè la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pas kala', pas buru sabâ' mon ta' èangghuy, pon jhâ' angghuy pon nèka. Pokokna patemmo ghâllu. Nah, dhâggi' mon mangkata polè, nga' ghânèka polè. Ghânèka Abah adhâbu langsung ka ghulâ, "Arèya ghulâ patoju' ghânèka. Bâ'na mangkata, èngghi. Ya, bâ' nolès mara rèya, ya." Nah, ghulâ enga' kèya nyaor, ya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah sabâ' neng è labâng, Muhammad Rasulullah ghibâ.